Muy buenas tardes a todos, acá estamos en otro sábado de Sonido de Teatro, un aplauso. Acá estamos como siempre en Radio La Soberana, que nos acompaña y nos abre las puertas. Bien, sí, muy buenas tardes a todos los habitantes del planeta Tierra, del universo y aledaños. Nuevamente estamos juntos. Estamos juntos, sí. Después de un sábado nulo, vacío. Sí. Donde por problemas de salud estuve muy enfermo y bueno, decidimos no emitir programa, así que el sábado pasado no emitimos programa. Sí. El sábado pasado iba a estar con nosotros la señora actriz Estela Garelli, que bueno, estará el sábado próximo con nosotros porque ahora está de vacaciones, de descanso, bien merecida. Bien merecido. E iba a estar Sebastián D'Artagete, que por suerte lo tenemos acá con nosotros. Un aplauso para él. Gracias. ¿Te mejoraste? Sí, ya estás. Sí, ya estoy bárbaro. Bien. ¿Cómo estás vos? Bien, yo no me enfermé. Buenísimo. ¿Cómo te trata el frío? El frío me trata bien. Ya igual estoy un poco ansioso y quiero que venga la primavera. Claro. Un poco cansado de sufrir el frío, pero necesito ya un poco de primavera. Igual los días grises para mí revan. Tienen cosas positivas. Sí, los días grises son buenos para el arte, por ejemplo. Exactamente. Tal cual. ¿No? Exactamente, sí. Entonces escribir lo que hablábamos afuera, escribir, a tocar la guitarra, hacer Por música. supuesto. Me debes una poesía. Te escribís una... ¡No! Me debes porque La próxima les traigo una poesía. quería que me mande una poesía en vivo, pero bueno. Yo pensé que por ahí traías la guitarra hoy. ¡No! La próxima la hacemos completa. Sí, Claro. por supuesto. Tenemos que hacer el programa de madrugada. Y mira, yo había prometido el equipo de mate y no lo traje. Así que ya no. Yo no sabía cumplí. que faltaba algo. Sí. Había un espacio vacío en la mesa. Sí. Bueno, y estará con nosotros hoy también Franco Terres, que bueno, va a estar llegando en un ratito, pero va a estar acá con nosotros. Va a estar acá con nosotros. ¿Y la propuesta para el día de hoy cuál es? ¿Cuál es la consigna para el día? Nosotros tenemos una consigna en todos los programas y, bueno, aprovechando que Franco es stand-upero y que acá Sebastián es actor, vamos a estar hablando de similitudes y diferencias entre el stand-up y el teatro. Si es que las hay, ¿no? Y bueno, aprovechando que hay un poco de cada cosa. Así que vamos a estar hablando de eso, ¿sí? Sí, y aprovechando el espacio, mando un saludo a los chicos de En Nuestra Mezcla Milagrosa que nos cedieron muy buen espacio, un público caliente ya, unos radioescuchas. Exactamente. Así es, sí, Fernando Musante y Estela Matute. Exactamente, les mandamos un beso muy grande a ellos. Y bueno, vamos a hacerle la pregunta del millón. La pregunta No hay millones. No tengo muchos millones. ¿Cómo fue que conociste el teatro o más bien cómo el teatro te conoció a vos? Sí, es una relación, un vínculo que se formó entre los dos. Pero fue muy loco porque yo soy uruguayo. Me vine para acá en el 2006 a jugar al fútbol. Jugué en River 6 meses. Paralelamente yo estaba trabajando en un bar, en un restaurante. Estaba toda la gente de Ana Ferreira, la modelo brasileña. Sí. Me llamaron para hacerme un book en su agencia y empecé a hacer cosas con ellos. Sí. Dentro del mundo de Ana Ferreira ellos dictaban unas clases de todo lo que te imagines, no sé, pasarela, qué sé yo, cualquier cosa. Cuestión que la tercera clase fue una clase de teatro y me partió la cabeza así literal. Le dije gracias por todo, lo que quiero hacer es eso. Ya encontré lo que... Me fui a una escuela de teatro. ¿A dónde fuiste? Con Carlos March. Me fui con Carlitos March, empecé con un taller con él. Ajá. Y dejé el fútbol enseguida. Ajá. Wow. Y empecé a estudiar mucho teatro y empecé a hacer muchos talleres. Empecé estudiando con Alicia Zanca, con Virginia Lombardo, con Alejandro Flores, con el doctor Cachir,
Con Alicia trabajé, Sanka trabajé con ella. Actualmente sigo entrenando con Aleso. Ajá. Y fue hace una. Bueno, has pasado por grandes maestros, entonces, y Por muchos. suerte sí. Con Carlitos March fue mágico haber empezado con él. Creo que él me ayudó a este golpe tan repentino, ¿no? De elegir el arte y dejar para lo que me había venido de Uruguay. Claro, Yo me vine para eso, me vine a jugar al fútbol. claro, Nada que ver, yo nunca había. claro. Me daba vergüenza actuar a mí en ¿A qué secundaria. club viniste? River. Arriba. Sí. Hice una prueba, fui con el bolsito, quedé encima. Por lo que veo es un muchacho inteligente. Eligió Me River. dan ganas de verlo jugar al fútbol. Obviamente. Actuar ya lo vi, ahora quiero verlo jugar. ¿Hagamos un partido? Hagamos un partido. Soy un desastre, no. ¿Hagamos un partido? Yo voy como espectador. Cada vez como menos igual. Porque ahora me tengo que empezar a cuidar. ¿Qué pasa? Sí, Claro. hace 3-4 años me empecé a alargar un poco porque una vez fui a jugar un partido y al otro día tenía función. Me desgarré el gemelo. Yo jamás me había lesionado de nada. Me desgarré el gemelo y tuve que hacer la función desgarrado. Un dolor. Ah, un dolor. tío. Bueno, ahí está el profesionalismo. Y ahí hay que empezar a elegir. ¿Qué sé yo? Voy a jugar un lunes. Que tengo una Claro. semana para recuperarme. Exacto. Ya Exacto. sabiendo que los fines de semana son para el teatro. Sí. Pero Claro. fue así, fue súper loco. Fue súper loco. Y después ya, no digo que apenas empecé a estudiar teatro, pero ponele que a los 3 años, ya en la escuela de Alicia Sanka, cuando la conocí a ella, dije yo me quiero dedicar a esto, de verdad. Mm. Con todo lo que eso conlleva, ¿no? Con la seriedad que conlleva, me parece. Claro. Que no es solamente ir a un taller y después volver para la casa. No, seguro, hay un compromiso. Sí, yo creo que el actor requiere un trabajo muy grande, de la cabeza. Para mí un actor tiene que estar bien físicamente, Sí. tiene que leer todo lo que pueda, al margen de creer que entiende o no entiende, porque eso Claro. después lo tenés en el cuerpo. Ujú. Y es un trabajo de todos los días, Seguro. pero Sí, es maravilloso, sí, es muy apasionante. Totalmente. A mí Es me cambió cierto la eso, vida. que es un trabajo de todos los días. ¿eh? Sí. Lleva mucho tiempo extra, además. Yo se ríen, por ejemplo, ¿viste Guido y Pato? Sí. Me quedo tan así. Porque yo me miro documentales de lo que sea, ¿entendés? Está bien. Me gusta, Ah. pero porque, qué sé yo. ¿Te gusta saber? Sí, Pero para alimentar tu personaje en determinada obra o porque. eso sí, seguro. Y después en la vida, qué sé yo. Claro, Me estoy viendo, por ejemplo, ahora, estaba viendo las Olimpiadas, sí. vimos a Bolt cómo corría, por ejemplo, Sí. y este tipo es un fenómeno. Sí. No, es Necesito otro. saber la vida de él. Hace magia, sí. Y me empecé a ver los documentales de él, qué sé yo, porque Claro, me interesa. claro. Sí. Y también aprendes Genial. mucho de eso, ojo. Ajá. Sí, Ese sí. tipo es un genio. Un genio. Ujú. Contanos un poquito ahora. Un genio del entrenamiento. El tipo entrena 4 veces por semana. ¿Entendés? Sí. O sea, está toda la vida, desde que tiene 12 años, entrenando 3-4 veces por semana, cuidándose en la alimentación y entendiendo mecánicamente qué es lo que tiene que hacer durante todo el día Mm. para el objetivo que es una Olimpiada. Ponele que son. ¿Cuántos minutos? En Bueno, realidad, segundos. si corre 100 metros, un segundito. Claro. Son 9 segundos. Son, Nueve y son pico. tipos que están toda la vida para eso. Para mí, esas cabezas son a lo que uno tiene que tratar de imitar. Claro, sí, sí. Sí. La dedicación, el La esfuerzo. dedicación, y después lo escuchás hablar, y es un tipo que habla con una naturalidad y con una tranquilidad. Sí. Lo que decir es esto, le saca todo lo intelectual Ujú. y le pone más la pasión y el día a día. Es más relajado. Claro. Eso deberíamos intentarlo alguna vez, sacarle un poco lo intelectual. Lo intelectual, ¿no? Sí. Sí, a veces uno como que racionaliza todo y a veces está bueno dejar que Que Sí, todo fluya. fluya. claro, que salga. Disfrutar un poquito más. Claro, tal Sí, cual. Sí. igual es difícil. igual es No, difícil. bueno, sobre todo para gente como nosotros. Sí, no. Tendemos a la intelectualización como muy frecuentemente. ¿Sí? Sí, no, es. Seba, contanos, ¿con qué obra o con qué personaje debutaste como actor? Sacando las muestras de teatro, directamente a una obra de teatro, Sí. con Alicia Sanka en las de Barranco, Ah, Morales. clásico. Sí, Sí, sí. Qué Sí. bueno, Morales. sí, y a los 6 meses, ¿Con con qué ella, sala fue eso? en el vitral. En el vitral. O sea que vos tenés un arraigo importante con el vitral, ¿no? Para mí fue representar muy mucho. loco volver al vitral. Claro. Porque eso es lo que yo les decía antes. Yo no le escapo a esas cosas. Es el lugar donde yo elegí dedicarme a esto. Mm, Fue ese espacio, Claro. energéticamente hablando. Cuando yo entré de nuevo, lo vi reformado tan lindo, me acordé de mi querida Alicia, obviamente. Sí, Volver ahí, y que encima ahora la estoy yendo como está yendo al Tenencia, sí. es movilizante. A mí esas cosas no se me pasan por ahí. No, seguro. Hay que volver al espacio donde uno eligió
hacer lo que hizo. Exacto, sí. Yo estoy más o menos en la Sí. ¿No? Sí. Sí, porque Tal cual. Y donde uno se crió también, ¿no? Uno se No crió. sé a qué edad empezaste vos ahí. Pero yo, por ejemplo, hace poquito volví a la escuela desde los 6 años. bueno, Y el fue tema de la como, escuela, volví a mi segundo hogar, a la cuna. la escuela debe ser, yo ahora quiero ir, cuando vuelva a Uruguay, yo quiero ir a mi escuela, Claro. porque está bueno volver a la raíz. Sí. Es buenísimo, porque Es somos hermoso. eso. Sí. Somos eso. Sí. La escuela ni te cuento, eso debe ser muy movilizante. Eso lo voy a hacer. Yo vuelvo todos los jueves a la escuela donde siempre fui porque voy a buscarlo a mi hermanito, entonces es como que... Y igual toda me la refiero a generación. la escuela de donde Sí, la empecé a escuela hacer estética. teatro. Sí, ¿No? la Sí, escuela sí. de educación estética. Pero acá estamos hablando de una cosa más sentimental. Sí, no, ni hablar. Y ver todo cómo cambió con las generaciones y cómo vuelven ciertas cosas y cómo ciertas cosas volaron Sí. y se fueron. Inclusive me he encontrado con maestras que yo tuve en cuarto Sí, y en Sí. primero. Y eso es hermoso. claro. No, es Llegar maravilloso. y encontrarte con gente que vos por ahí creías que ya no estaba. Claro, sí. Sí, es verdad. Por cuestiones lógicas, ¿no? Sí. Y no, y está ahí. Sí. Y en la misma función que cumplía antes. Es muy gratificante Muy eso. loco. A mí me pasa, por ejemplo, en el circuito teatral. Sí, Cruzarte con docentes, por ejemplo, y a mí me genera Claro. mucho claro, cruzarme, por ejemplo, con Carlitos March, claro. que lo fui a ver la semana pasada, Orquesta de Señoritas, y está bárbaro. Ajá. Me genera muchísimo, porque es el tipo que a mí me vio por primera vez tratando de hacer algo en un taller. ¿Entendés? Es mucho. Pasaron 9, 10 años y uno va evolucionando y demás, y es muy gratificante, para los dos, me parece. Sí, ¿No? sí. Es un vínculo importante. ¿Cómo llegaste a Alta en el Cielo? Alta en el Cielo llegué porque yo trabajé con Guido Dalbo. Sí. Te Te mandamos un abrazo. mandamos un abrazo enorme a mi padre. Es una excelente persona. Excelente persona y sí, ya de la familia. Mm, Tuve la suerte de trabajar con él, ese fue mi gran aprendizaje. mm. Hicimos una obra los dos juntos, que nos fuimos de gira y eso. Ahora está haciendo Pony. Ahora está haciendo Pony, ¿No? En el está Abasto. maravilloso, vayan a verlo. Tengo que ir a verlo, sí. No sabes de qué hace. No sé si se puede decir, pero hace 3 personajes. Es maravilloso. Ya está, ya lo dijo. Hay que decirlo porque estaba. Es increíble, hay que hacer 3 personajes. Y es una persona sublime, de alto Claro. vuelo. A lo que iba es que, claro, Pato Azor me vio trabajando con él, con Guido, Sí. me presentó Alta en el Cielo, me la pasó en verano, el verano pasado. No, el verano pasado no, el otro. Ujú. La leí la primera vez y me partió la cabeza. La primera vez que la leí. Ya teniendo asignado tu personaje. Sí. Sí, me dijo, Seba, quiero que hagas Nicasio Cardoso. No la había leído, yo le había dicho que sí, obviamente. Claro. Pero igual, la obra es maravillosa, está tan bien Es escrita. hermosa. Está tan bien Es escrita. hermoso. Yo creo que es un texto que tiene muchas cosas buenas, pero lo primero es la posibilidad que le da al espectador de entender fácilmente, Sí. ¿no? Mm. Esto que hablamos de la intelectualidad, que a veces Sí, sí, sí. marea un poco. De hecho, Acá- es una obra que habla mucho de cuestiones políticas, pero dichas y contadas de una forma Claro. que no necesitas saber de política. Exactamente. Porque te lo explica con ejemplos, con Exactamente. hechos, no Sí. con palabras. Y toca temas que a mí me movilizan mucho, ¿entendés? Mm. Yo te lo hablo desde Nicasio Cardoso, Sí, ¿entendés? Conozco a muchos Nicasio Cardoso. Claro. He conocido a muchos chicos que no tenían posibilidades de nada, cuando son Ujú. chiquitos. Sí han tenido la posibilidad de conocer a una gringa. sí. Que le dé un plato de comida, estamos hablando Que de les dé cosas una que son identidad. básicas, ¿entendés? Una identidad, un qué comer, Claro. un espacio, un lugar donde dormir. Sí, Cosas que hoy en día son muy movilizantes, me emociona cuando lo digo. sí, sí. He conocido mucho a Nicasio Cardoso y yo lo trabajo desde ese lugar, desde el agradecimiento, ¿entendés? Mm. Hoy un niño necesita de una gringa, Mm. Sí, Más claro. Hoy más que nunca. hoy más que nunca, Hoy más que ¿entendés? Necesita de una gringa desprejuiciada, una gringa que lo haga por amor, que te lleve a la Que casa, crea en ello. que crea en ellos, que confíe, ¿entendés? Se necesita de eso. Deberíamos ser también un poco más gringas. Exactamente. Sí. Sí, Todos sí, deberíamos sí, ser un verdad. poco más gringas. Para Es un mí, gran ejemplo ese personaje. Es un gran ejemplo. ejemplo. es Sí. un gran ejemplo. Y además, Y además lo hace Julia Como- que de la una verdad es manera para que- sacarse el sombrero. de una manera estupenda. Sí. Y hablando un poquito de todos los personajes Sí. y de lo bien que está escrita la obra, para mí, yo siempre pienso en una cosa que para mí es la base de la obra. Los personajes están muy bien escritos y muy bien delineados.
y cada personaje tiene como una necesidad muy puntual y muy bien trabajada por cada actor, para mí. Sí. Entonces las escenas surgen, fluyen. Hay conflictos muy claros y te cuentan de la inspectora. Pero vos te pones... Pero es cierto lo que decís y no me había detenido en eso. Es cierto que cada personaje presenta un conflicto diferente, Exacto. que al mismo tiempo es correlativo con el del resto. Así Y que- cada uno lo tiene muy bien en la cabeza. Sí. Por ejemplo, en mi caso de Cardoso, al margen de esto que es básico, que es un agradecido de la vida, Sí. porque básicamente no tenía dónde comer, Ujú. vendían en la calle. Sí. En mi caso de Cardoso tiene un conflicto interno que es su rachera. Ujú, claro. ¿Entendés? Y que al mismo tiempo está buscando como su parte de hombre adulto ya. Exacto. Y que Porque en ese acaba de momento superar los lo casos. muestra, que en un momento como que muestra, ¿no? Que yo ya soy un hombre y sé que soy un hombre. Al final, Claro. en un momento que dice ya sabía las cosas que hacía. Claro. Me están Claro. contando toda la obra acá, me están contando toda la obra. No, y encima no. estoy afuera porque no la vi. No contamos ningún detalle igual. Yo ya sabía. Claro. Cuando lo escuchas decís, mirá, este fue. No, porque es un personaje que hasta el final muestra una ternura y algo de infantil también, ¿no? Como que, y es tratado como un niño también. Sí. Vos ves a un nene jugando, digamos, en escena. Hasta que en un momento el tipo se planta como que, Sí. en realidad soy esto y soy otro también. Sé lo que... Para mí, mi caso tiene. Yo le miro, para mí lo construyo desde la mirada siempre. En mi caso tiene la mirada de un niño feliz. ¿Qué cosas del personaje sacaste de la vida cotidiana y qué cosas del personaje te llevaste a tu vida cotidiana? Hay muchas. Por ejemplo, ¿qué le presté yo de mí? Sí. Vamos por ahí primero. Yo soy muy agradecido a todo. El agradecimiento se lo volqué 100%. El amor hacia la vida, Lo afectuoso. sí. Sí, porque yo soy un pibe que viene de una familia humilde y lo viví mucho todo eso. Claro. Y de verdad me toca muy de cerca. Entonces eso se lo presté 100%. No escatimé en nada. Y le doy el alma. Claro. Y me dio, y uno también crece con cada personaje que va haciendo. Me dio más de ser agradecido. Me dio más de interesarme por los demás. Vaya uno si se interesa por la rachera, ¿entendés? Es una chica que dejó de ver hace muchísimos años Claro. y vuelve y él ahora quiere que le vuelvan a enseñar, Sí. ¿entendés? Quiere que vuelva acá, quiere que le vuelvan a leer un libro, quiere que crezca. Sí, eso. Con su voz de pajarito. Con su voz de pajarito, ¿entendés? No sé por qué, pero tengo la impresión de que voy a largar a llorar ahí Y mira, en medio de la obra. casi que te lo aseguro. Ay, la puta. Mira, yo la vi 2 o 3 veces, 2 veces creo que la vi. La primera no, bueno, yo soy muy duro igual, ¿eh? A mí para hacerme llorar como... ¿Ah, sí? Sí, soy duro. La primera vez no, pero la segunda me lloré todo. Y lograr Sí. eso conmigo porque Sí. hay un trabajo arduo. Se nota que hay un trabajo ahí. Sí, se llega. Y mismo desde Pato también, ¿no? Porque desde la iluminación, desde la música. Hay un trabajo muy bueno y está Sí. bueno que esto que decís. Si no hay que olvidarse. La escenografía de Juan y de su Pólvora es espectacular. La Excelente. iluminación de Soledad Yani, de Sí. Caro Rapstein, que nunca me sale el apellido. Ponele que le emboqué. Es un equipo de trabajo. La producción de Ale García, Alejandra es. Alejandra, que es divina. Yo te digo, Alejandra, desde que vos entrás a la puerta del teatro, Sí, ya te comenzás a palpar esa historia. sí. ¿Sí? Bueno, Yo desde el trato. Bueno, es un poco Desde lo el que me trato, tal cual. pasó, es un poco lo que me pasó con Jamás me levantó la mano. Mm. Sí, lo van a ir a ver. Ya lo vi, Cristian. Sí. Ella lo vio, yo voy hoy. Vos lo vas a ir a ver, pero te vas a topar, bueno, ya leíste mi crítica, pero Sí. te vas a topar con algo que es un toque crudo, que es para un actor Pero también, pasar. ahí trabajan mucho, yo los conozco a los tres. Los quiero mucho. Trabajan mucho también desde el amor y desde la verdad. Sí, Y hay gente buena. sí. ¿Entendés? Se nota cuando se trabaja con humildad. Se nota muchísimo cuando se trabaja con humildad. Yo hay algo que la primera vez que vino Pato y Julia a Sí. este programa, se los dije. No por chupamedia, sino porque fue una cosa de sinceridad, que necesité decírselo. En este último tiempo, hace un año más o menos, que estoy yendo a ver muchísimo teatro. Por el programa, por Gustavo, que es un gran amigo, Gustavo Rodríguez, le Mandamos un beso, Gus. Claro. Un montón, no lo veo.
Y bueno, estoy yendo a ver mucho teatro y estoy conociendo muchísima gente, muchos elencos, pero son contadas con los dedos de la mano las veces que he encontrado gente con esa humildad sincera, genuina. Y es lindo. Y uno de los elencos donde lo encontré fue con el elenco de Alta en el Cielo. Y por eso es que creo que hemos llegado a tener una relación bastante cercana con toda la gente, con Pato, con Guido, con Ale García, que es una persona hermosa y trabaja a pulmón y se la ve trabajar. Además. Cada una de las personas, de verdad, es recurrente porque uno cada vez que habla una entrevista termina diciendo lo mismo, pero también hay que decirlo porque es importante y es básico. Es que es lo más importante. Lo más importante. Es lo más importante. Cada persona acá, primero que nada, son profesionales bárbaros, pero son personas maravillosas. Sí. Humildes, trabajadores. Nosotros hemos discutido de muchos temas, haciendo trabajos de mesa, trabajamos muchísimo. Nosotros ensayábamos 3 veces por semana, 3 horas por día, y trabajábamos, discutíamos, hablábamos. Claro. Y nosotros entendimos bien, todos, cuál es el cuentito que queremos contar. Claro. Cuál es la historia que se cuenta acá. O sea, cada uno sabe lo que estamos contando. Sí. Siempre. Y lo empezamos a pasar por el cuerpo, y eso se cuenta. Yo creo que el actor, cuando vos le preguntás de qué trata la obra y te lo resume y te lo dice clarito, entendió. Todo. Claro. Ahora, si te está hablando 2 horas y media, te marea. Claro. Sí. O está tratando de contar lo que él quisiera contar. Exacto. Claro, de una manera más individualista, capaz. Claro. Que no está mal, pero habla de otra cosa. Claro. Está bueno cuando en colectivo se entienden, digamos. Sí, y también lo tienen que entender que está contando un mensaje. Claro. Que vos tenés que hacer que el mensaje llegue. Sí. Buscá la A mí manera. me impresionó mucho Luciana Conde verla. Yo la conocí desde el personaje. Primero conocí a la inspectora, no la conocí a Luciana Conde. Y después la conocí a Luciana. Y digo, pero qué laburo que está haciendo, porque la mina es una dulce. No, es una dulzura. Es una dulzura de persona y tiene una mirada tan encantadora. Además de que es preciosa y tiene unos ojos hermosos. Y después verla en ese personaje rígido y frío, que no es tan frío. De frío no tiene nada, en realidad. Pero un personaje rígido y estructurado, tan del sistema, digamos. Y ahí me di cuenta, cuando la conocí como actriz, dije, no, es una actriz de la hostia. Es una gran actriz, todos. No. Luciana está perfecta. Muy natural también trabajando esa inspectora. Y el conflicto lo trabaja muy bien. Se sacan chispas con la gringa. Esa es una de las escenas más importantes. Ahí deriva el conflicto. Ahí comienza el conflicto de la obra. Se liman una a la otra. Y los dos se sacan chispas bárbaras. Luis y Zunino también. El personaje de Luis es tremendo. El personaje de Luis es tremendo. Porque también, si vos te pones a pensar, mira esto que hablábamos. Luis plantea una cosa muy puntual que hasta yo la hice. Irte de tu lugar para buscar un futuro. Sí. Bueno, y vos en un momento te pones en Claro. Pero por supuesto que el conflicto de todos es comprensible. Te podés poner en lugar de todo. Exacto. ¿Qué mejor para un espectador que tener la posibilidad de decir, yo pienso como él? Hasta en el lugar de la inspectora, que quizás es el más difícil de ponerse, es comprensible también. Sí. Y vos decís, pero pobre mina, la mina hace lo que puede. Y Claro. lo que tiene que hacer en todo caso. Eso trabajado así también, bueno, obviamente la mano de Pato Azor es genial. Pato es una dirección hermosa. No me estoy olvidando ningún nombre, ¿no? Y de Alejandro Charito, es un trabajador incansable también que nos ayuda en todo. Está ahí, hace luz, se mete con la música, nos ayuda a ir, venir. Bueno, todas las giras que estamos haciendo nos ayuda con llevar, venir, traer. No, es un equipo, es una familia. Se nota. Me comprometo, esta vez sí, me comprometo ¿Cómo 100%. Me comprometo 100%, no este domingo, porque este domingo voy a estar yendo junto con Ignacio, que es otra parte de Sonido del Teatro, a ver Cromosoma 33 en el Teatro El Extranjero. El estreno. Bien. Sí. Pero el domingo que viene yo me comprometo a estar ahí viendo Alta en el Cielo. Por favor, es una obligación que vayas. Bueno, sí, ya me comprometí, ahora sí es una gran obligación. Esperemos que sigamos bien. No, está yendo muy bien, estamos muy contentos. Por suerte estamos llenando. Empezamos a hacer giras, estamos sacando la obra. La idea nuestra también es mostrar porque sabemos que lo tenemos en la mano. Por una cuestión cultural, ¿no? No por una cuestión de ego. Mostrar la obra de teatro por el actor. Porque es necesario verlo también. Para nosotros es una obra necesaria. Sí. Para nosotros culturalmente. Bueno, según La Nación es una obra indispensable. Sí.
Pero sí, porque la educación es indispensable. Sí, sí. No, y además yo creo que en una parte de la crítica que hice, digo que le hacen un homenaje a la gran Nelly Fernández Tiscornia, que para mí es una de las mejores autoras argentinas. Autora de Madi Lanús, que ha sido furor y lo es todavía. Sus obras no tienen vigencia, digamos. No pierden vigencia. Eso quise decir. Sí. No tienen fecha de bueno, caducidad. y hasta en el siglo yo no la había leído, conocía la obra, pero no la había leído nunca el texto. Y cuando la vi dije, es Nelly Fernández Tiscornia, y la pude ver en escena representada por ustedes. Para mí es una joya como está escrito. Sí. De verdad. ¿Me puedo permitir diferir de algo que dijiste? ¿De qué? De la educación. Para mí no es indispensable, no es tan indispensable. No la educación formal, no hablo justamente de la educación formal. Sí. Eso me parece más dispensable. La educación debería estar un poco más a la mano del que desea adquirirla. Pero como tener la herramienta. Sí, es una gran herramienta. Lo que sí es indispensable es que los chicos tengan las herramientas para poder educarse. Exactamente. Que tengan el acceso. Y sí, eso es indispensable. Claro, sí. Bueno, eso es lo que se critica justamente en la obra, ¿no? Que no necesariamente todo tiene que ser tradicional. Sí, claro. El tema es que los pibes tengan un lugar donde estar, por lo menos. Sí. Bueno, entonces ahí estoy completamente de acuerdo. Sí, Desde esa perspectiva estoy completamente de acuerdo. Y vaya si es importante. Además vos que sos anarquista te va a tocar en algún punto. Sí. Bueno, Con Julia te vas a dar una mano grande con Julia. O sea, en algún punto no me va a tocar porque hasta ahora vienen diciendo y me viene tocando en todos los puntos. Ya está, basta. Claro. Es más, ya la entiendo, vas a decir antes de que empiece. Sí, voy a empezar llorando. Ya está. Bueno, me acaba de llegar la noticia de que Franco Terra, nuestro otro invitado, está abajo esperando que le abramos la puerta. Bien. Así que estamos justo en el momento de corte. Entonces, Así que saben que lo vamos a dejar en el corte con la tercera emisión de Radio Teatro, actuada por nosotros, dirigido por Ángel Ríos. Así que bueno, lo dejamos disfrutando de Radio Teatro. ¿Estamos, señor operador? Como para ir. En un ratito volvemos entonces. Entras a un bar, miras los rostros que hay allí, buscas un lugar vacío, tu lugar. Elegís una mesa, te sentás en tu silla y comenzás a observar, escuchar, oler, percibir. Te aturdís, te cansás, sentís que te dormís. De pronto te despertás. Oís sin escuchar, o tal vez sí. Oís voces, sillas arrastrándose, vasos apoyándose, cubiertos en movimiento. De un lado, la máquina de café expreso. Del otro lado, la puerta que se abre o se cierra. Risas, tonos altos, tonos bajos, inclusive silencios, soledades, miradas perdidas, palabras caídas, gestos vencidos. Te invade el olor a café, a chocolate y a la pizza que está por salir. De golpe te sorprendés, agudizás tus oídos y disimulás la mirada. Pones atención en la conversación entre dos personas. Lo ajeno te atrae, lo impropio te llama. Ahí estás vos y ellos en su lugar, en un momento, en el mismo contexto, pero vos sos solo espectador, como un testigo, por momentos cómplice, fiel observador de una historia que no te pertenece, pero de la que mecánicamente te apropias. Don Agustín se encuentra sentado en una mesa del bar, pegada a la ventana. Está tomando un café con medialunas. En el lugar hay varias personas charlando. El mozo se acerca a la mesa de Don Agustín. Te lo atiende bien acá, ¿eh? Per supuesto, come sempre. Siempre al pie del cañón, igual que usted con nosotros. ¿Su hija lo dejó venir? ¿No le parece que son un poquito grande como para estar pidiéndole permiso a mi hija de salir? Eso de que me estén controlando como si fuese un crío. Ni mi señora lo hacía. Dicen que volver a ser viejo es como ser un bebé, pero más robado. Ah, no me eché la pelota. Reíte vos nomás. Sigue comiendo y tomando café. Se queda pensativo, cierra un poco los ojos y luego vuelve a abrirlos. Observa por la ventana a la gente que pasa caminando. Ah, mierda. Que hace frío afuera. Mirá que abrigados van todos. ¿Qué va a ser? Don Agustín se queda mirando por la ventana inmóvil, sin siquiera parpadear. De pronto, gira un poco la cabeza
y ve que frente a él está sentado un hombre. Don Agustín se sorprende abriendo bien los ojos. Viejito, Ambos se paran y se abrazan. Juancito querido, ¿qué haces? ¿Cómo anda mi compañero jubilado? Feliz y contento. Ah, sí, no me digas. Como perro con 2 colas. No me digas que te ha salido la quiniela. En buena hora, compañero. Ya quisiera. Mi hija al fin consiguió trabajo. Es una panificadora, creo, algo así. Después de tanta miseria que pasó, pobredetta. Va retomando vuelo al barrilete. Pero qué bárbaro. Pues mándale mis felicitaciones, che. La verdad que ella se lo merece. ¿Y tu yerno en qué anda? Mi yerno. Mi yerno sigue en la remisera desde ahí da Merlo. Está desde el año pasado. No es lo mejor que se puede pretender, pero al menos tiene algo, ¿viste? De a poco el país se va encarrilando. Después de tantos corruptos hijos de puta. Parece que el narigón este tiene los pantalones bien puestos. Eso sí habrá que ver. Al fin y al cabo, somos todos la misma merda, ma con distintos olores, ¿no? Qué sé yo, seamos optimistas, viejo, que ya nos queda poco a nosotros. Sí, es así. Ahora mira qué estúpido yo, que me pido un café con una media luna. Haber sabido que iba a venir y pedía lo de siempre. No es tarde. Me está desafiando. Ramiro, tráeme 2 medidas de whisky, Ramiro. Hable más bajo, Agustín, que acá hay mucha gente. Tráeme 2 whisky, per favore. ¿Cómo me dijiste? Sì, 2. Bueno, ya los traigo. Y tráeme el clarine cuando venga. Don Agustín mira a su alrededor y se da cuenta de que muchos lo están mirando seriamente. Ma qué chusma que es la gente, Juancito. No sé por qué mierda no se meterán en lo suyo. ¿Y cómo va, Juancito, mi amigo, el gestore? Re podrido ya. Mira que en un ratito me voy a la oficina. Toda una vida siendo socio, ¿eh? Se habremos robado, Dios mío. Pero siempre por vocación de servicio. Eso seguro. Aparece el mozo con una bandeja. En ella hay 2 vasos de whisky y una hielera. Bueno, acá estamos. Gracias, Ramiro. Este sí que es de fierro. Siempre atento, servicial. Hace años que me atiende. Y siempre cordial con uno. Haceme el favor. Tráeme el clarín si tenés. Y si podés poneme su temita de Manzanero que tanto me piace. Pero qué pretencioso estamos hoy, don Agustín. Te viniste con todos los caprichos para acá. Solo tu hija te echó la mierda por los pesados que estabas. Te mandó a pasear, ¿no? Escuchalo Si Karina me trata no como un padre, como a un hijo me cuida. No te digo yo, volviste a ser un pibe. Tómatela de acá, Ramerito. Y tráeme eso que te pedí. Qué atorrante es así. Se queda en silencio y mira a su alrededor. Se da cuenta que algunas personas lo miran disimuladamente, sobre todo los niños. El mozo se acerca y le tira el diario sobre la mesa sin detenerse. A su vez, suena la canción. Don Agustín, al escuchar la canción, cierra los ojos y luego comienza a hojear el diario mientras canta. Esta tarde vi llover, vi gente correr y no estabas tú. La otra noche vi brillar un lucero azul y no estabas tú. Qué vergüenza, la policía que tenemos, Dios libre. Se cagano 3 ufficiali federali per narcotraffico, ma che hijo de puttana che sono. L'altra tarde vi llover, vi gente correr, e non stava. Ma che mirano? Me mirano porque canto, se ve. Bueno, desbolilla. Pero qué linda que es esta canción. ¿Cómo se llamaba? Se llama, querrá decir. Creo que era algo de lluevo en la tarde, o tarde debo llover, algo così. È una canzone del 60 y pico. Qué sé yo. Esta memoria traicionera que tengo. ¿Qué va a ser? Yo creo que algún disco tengo de este hombre en casa. Estás atrasado vos, Juancito. Yo lo tengo en la MP3. Don Agustín vuelve a percibir miradas sobre él. Esta vez son casi todos dentro del bar que lo miran fijo. Ma yo no entiendo que lo que mierda mira pues esta gente. Ma ¿qué tengo en la cara yo? ¿Nada? Seguro, mírame bien, Juan. Que no tienes nada, te digo, hombre. En ese instante se abre la puerta del bar bruscamente. Una mujer nerviosa entra mirando hacia todos lados como buscando a alguien. ¡Papá!
papá! Papá, ¿qué haces acá? Te dije que te quedaras en casa, 1000 veces te lo dije. Se acerca el mozo hacia la mesa. Tranquila, Karina. Estamos acá todo el tiempo. Está todo bien. No hizo nada. Tranquiliza. Pero es que 1000 veces le dije que no tiene que irse sin avisarme. Que él me tiene que decir a dónde va por lo menos. Pero si ni él sabe dónde va cuando se va. De todos modos, creo que está exagerando un poco. La mayoría de las veces viene para acá, para el bar. Sí, Ramiro, pero se viene solo caminando 10 cuadras. Por supuesto que imaginé que estaría acá, pero uno nunca sabe. Ma che pazza, Karina? Sono acá, non passa niente, eh? Me tomé primero unos café con una media luna e ora un traguito. Ma che problema hay? Nada, papá, nada. Lo único que te pido es que me digas cuando querés salir. Y yo te acompaño. Mira la mesa. Papá, ¿vos te pediste 2 medidas de whisky? No, uno es mío, sí, ma el otro es de Juancito. ¿De Juan? ¿Qué Juan? Juan, el vasco. Estábamos charlando un poco. Karina mira al mozo que le hace a ella una tímida sonrisa. La gente del bar está atenta a lo que ocurre. Dale, Karina, déjame un ratito más acá charlando con Juancito. Papá, no sé quién es Juan, pero acá no está. Ma perché acaba de ir al baño. Seguro que está en el baño. Ya vas a ver. Si estaba acá conmigo tomándose esos tragos. Señala uno de los vasos. Ese vaso está lleno, papá. Bueno, Karina, es lógico. Ya no es lo mismo whisky que era uno antes. Yo lo tomo porque dentro de todo, qué sé yo. Intenta tomarlo de un brazo, pero él se rehúsa. Por favor, no me hagas poner más nerviosa. No, Karina, yo me quedo acá. Además tengo que saludarle a mi amigo. Don Agustín, Juan ya se fue. Me dijo que tenía que irse a un lugar, que ya llegaba tarde. Pero apenas salió del baño, me pidió que le diga, que le deje un saludo. Estaba apuradísimo, ni siquiera pudo probar un solo de su trago. Le propina una mirada cómplice a Karina. Don Agustín se queda mirándolo fijo y en silencio unos segundos. El silencio es parcial en el bar, como si todos estuviesen esperando una reacción del viejo Agustín. Este mira hacia la ventana, contemplando nuevamente la gente pasar. Puta madre. Ma che tipo faciuto questo qua? Sempre me hace lo mismo, sempre. Él se le hace tarde y resulta que el que termina pagando sono io. Boludo, le dicen. Baje la voz, Don Agustín. Toma, Ramiro, te pago todo. Vuelve a tomar del brazo a su padre, logrando levantarlo de la silla. Vamos, papá, dale. Ya nos tenemos que ir a casa. Gracias, Ramiro, y disculpa por todo. Caminan hacia la puerta y mientras se van, se puede escuchar a Don Agustín entonando su canción. L'altra tarde vi llover, vi gente caer, e no estaba. La otra noche vi brillar un lucero azul y no estabas tú. Buenas tardes nuevamente, habitantes del planeta Tierra, del universo y aledaños. Volvimos con Sonido de Teatro después de la tercera emisión de nuestro ciclo de radioteatro. Ahora van a tener que esperar un ratito más para el siguiente, pero ya viene, ya viene. Tiene ensayo, gente. Sí. Bueno, y acá estamos con nuestro segundo invitado, Franco Torres, acaba de llegar, un aplauso. Vino con el mate. Doble aplauso, La gente piensa que soy uruguayo, pero no. Yo soy uruguayo. Él es uruguayo. Bueno, hoy te convertiste en héroe, Franco. Hoy te convertiste en héroe, querido. Bueno, ¿cómo andas, Franco? Bien, acá tranquilo. Acá con ganas de. Hoy justo estoy pensando en qué voy a actuar hoy, porque hoy tengo un show allá por la zona de Cabildo. Así que Cabildo. estaba viniendo en subte y decía, bueno, ¿qué voy a hacer? ¿Qué es lo que voy a hacer? ¿Qué es lo que voy a hacer? Claro, está muy bien. Bueno, ya que estamos hablando con y de vos, contanos un poco cómo arrancaste con todo esto. Recién estábamos hablando en el corte, ¿no? Mientras la gente escuchaba el radioteatro, de que nosotros nos conocimos por otra cosa totalmente distinta. Él fue coordinador mío en 2 viajes de egresados en Bariloche, así que lo conozco en su peor estado. Hay historia. Ahí hay historia. Y él En el peor momento. No, y es que yo creo que es un momento triste. Bueno, no tan triste, porque estaba lindo, pero es que justo el otro día hablaba con unos amigos de coordinadores de viajes egresados que si uno eternamente trabaja de coordinador de viajes egresados, te quedas en el tiempo. No maduras nunca. No maduras nunca. Pero es que
tenés que hablar con gente de 18 años, 17, entonces tenés que estar preparado para ese target de charla. Serás un eterno Peter Pan. Sí, Claro. Sí. sí, no, y está bueno en un momento como decir, bueno, ya no está para estar con menores. Aparte te debe cansar viajar también tanto. O sea, ¿cuántos viajes hacías por año? Y 5, 6 viajes. Hay que hacer salir a Cabaret y repetir lo mismo 6 veces. Claro, el tema Está de bien, la repetición, cambian los pibes, pero Claro, no. es el mismo discurso. Sí, es verdad. No, igual llega un momento que uno como que siempre intenta renovarse y hay un momento que sí, cuando ya te empezás a repetir, cuando ya decís no quiero ver más un pendejo, Claro. ahí es Cuando te tocan 2 veces el mismo, ¿sí? Cuando te toca 2 veces, no quiero una tercera, renuncio. Ya está. Entonces ahí contanos cómo conociste el stand-up. Conocí el stand-up porque todos los coordinadores dan charlas, dan como monólogos para vender los viajes y bueno, arranqué a estudiar stand-up justamente para mejorar los chistes que uno dice y bueno, y ahí fue cuando empecé a estudiar stand-up para mejorar todos estos chistes de Bariloche. Sí. Me terminó gustando tanto el stand-up que dije, no, chao Bariloche. Hola stand-up. Hola stand-up. No hace falta viajar para hacer eso. Encontré algo con lo que podía robar plata más sencillo y dije, me pongo con en vez de trabajar para una empresa, trabajo para mí mismo. Trabajo para mí mismo. Después, bueno, y hace 3 años que hago esto, hace un año que vivo de la comedia. Soy pobre, pero... Pobre pero feliz. Aclaración, no se deja de ser pobre. Le hice 2 agujeros más a mi cinturón. Pero tengo una felicidad. Pero tengo felicidad. Bien, lo que no puede faltar. Claro. Lo que no puede faltar. Y bueno, te vamos a atacar ya de entrada te atacamos a los dos los atacamos con la consigna del día de la fecha, que es ¿qué elementos del teatro tienen stand-up y cómo se comparan entre ellos? ¿Cómo los compararías? O ¿O en qué difieren? cómo se relacionan en el sentido de por ahí un stand-upero, ¿está bien decir stand-upero? Sí, está bien. Por ahí un stand-upero utiliza herramientas del teatro, seguramente las utiliza o no. Por ahí, qué sé yo, hay stand-uperos que dicen, no, el teatro fuera no. de reacción de aire, lo primero y fundamental que es el tema de romper la cuarta pared. De la cuarta pared, claro. El cuarto pared. No, es un trabajo que ustedes hacen constantemente. Claro. El ida y vuelta con el público lo tienen. Exacto. Y porque uno se alimenta de la energía del público. Claro. Sí hay comediantes que por ahí no lo utilizan tanto, pero es lo más necesario. Aparte, una vez que podés charlar más con el público, todo el material fluye de otra manera. Porque... Baja un poco la tensión. Sí. Arriba del escenario en el teatro es una tensión constante y ese espacio que queda entre el escenario y la primera butaca que vos decís, Sí. Ezequiel, que está Eso lleno es el teatro. que ahí está lleno de tanto Claro. teatro. Bueno, ese espacio está lleno de una tensión porque evocamos un conflicto. Sí, yo creo que el tema de la cuarta pared en el teatro está y no está. Porque vos tenés que estar siempre pensando en el público. Trabajás con el público aunque estés trabajando con tu persona, Sí. con tu compañero. Aunque haya cuarta pared. Claro. Sí, porque vos tenés que estar atento al, qué sé yo, no es lo mismo trabajar con una sala de 30 personas que trabajar para 400 personas. Sí. Y uno percibe el público. Ujú. Claro. Sí, tenés que Y es cierto que generan un clima, el público genera un clima. Sí, uno tiene que percibir eso porque estás trabajando con gente. No te puedes olvidar. Sí. O sea, esto de la cuarta pared, sí, es buenísimo para esta historia que estás armando acá, Claro. para esta concentración. Pero también no tenés que olvidarte. O sea, hay gente. Hay una historia, No, hay una historia que está pasando en la cabeza de las otras Sí, estás contando a alguien eso. Es que en el teatro, claro, manejás la energía igual. Claro, sos sí, lo igual. mismo. Pero lo bueno del stand es que tenés la respuesta automática de Claro. la risa. En el teatro, como es, se genera otra cosa. Eso está por ahí más mecanizado en el teatro. Claro. Ustedes lo que tienen es el tema, que es brillante, como lo manejan, es el ida y vuelta, ese feedback que debe ser siempre diferente. Claro, porque sí cambia mucho del ¿No? público, depende de uno. El lugar en donde estés también, ¿no? Sí, también. Que hay algo que también está muy bueno, que hay algunos stand-uperos que van desde un personaje, desde la construcción de un personaje, y hay otros que no, que van desde, qué sé yo, no sé cómo te manejas vos, pero algunos por ahí son, yo soy Franco, y arrancan. Y hay otros que no, que se arman toda una historia. Es que, la realidad es que el stand-up parte siempre de uno. Está bien, uno está arriba en el escenario, hay elementos de uno que están potenciados, pero es uno. Sí. Sí, por ahí hay comediantes que
usan cosas más teatrales y por ahí ves más un personaje, pero siempre es uno arriba del escenario. Beto Homenaje me hace mucho eso. El stand-up Claro, es pero un porque tema es actor, tipo muy más años de histriónico, actor que de... Claro. Y usa todo ese histrionismo, pero lo lindo del stand-up es que justamente es uno. Pero el stand-up clásico nació en Estados Unidos, Claro. y era un tipo solo, con un micrófono, una pared de fondo, Claro. chao, ¿o no? ¿Me Es equivoco? que sí, justamente, eso es lo bueno porque es recontra sencillo, es un hombre, Claro. un micrófono Parado. y todo lo que se le ocurra a esa persona. Con lo complejo que es eso. Claro, Justamente. entonces es como tenés un mar de lo que se te ocurra, pero siempre partiendo de tu imaginación o de las cosas que te pasan. ¿Se improvisa mucho en el stand-up o Y se trata de cumplir a rajatabla con el guión? un 80-20 Claro. improvisado. Ajá. Ah, bien. Porque bien. por ahí uno va con un material, Sí. pero no son, o sea, son chistes que están armados, o uno ya los viene pensado de casa, o uno ve el público y dice, voy a decir esto, Sí, pero uno lo une con el público. claro. Entonces, esa unión... También se juega mucho con la localidad donde estés, ¿no? Como que ahí Es cambia cierto la cosa. que la base del stand-up, cuando se lo escribe el stand-upero, es reírse de uno. sí, es que el primero que tenés que pegar es a uno. Porque no te puedes reír de alguien si no te puedes Claro. reír de vos. Es buenísimo cuando se ve eso. Eso Sí. ¿viste? Cuando se ríen de uno, Sí, Claro. sí. es maravilloso. Sí, sí, sí. Claro, es como- Bueno, y ahí creo que hay otra similitud entre el stand-up y el teatro, ¿no? Yo coincido en que en el teatro también, más o menos un 80% de guión y un 20% de improvisación. Sí. Digamos, cuanto menos porcentaje sea de improvisación, mejor. Como que uno está más guardadito, más preparado, pero siempre queda un porcentaje que es de improvisación. Sí, a veces no tanto del texto, hay texto que tenés que respetar. Sí, claro. Pero, por ejemplo, en el Tenecilo se respeta mucho el texto. Mm, La improvisación surge desde otro lado, desde la acción. claro. Eso tiene que ver con la dirección. Nosotros, Pato, nos ha hecho trabajar libre. Entonces, vos ves funciones nuestras que son, tenemos un caminito y, ¿entendés? Marcado de acciones puntuales. Pero después Sí. en el medio la improvisación que surge acá no es desde la palabra, Claro. sino desde el cuerpo sí, que tiene que ver con dejar con soltar. ¿Y hay stand-uperos que tienen directores? ¿Son dirigidos? ¿O no se Y estila? por lo general, uno siempre es su propio director. O como mucho le pide a un amigo, a un compañero que le dé una opinión, pero cuando por ahí uno llega a lo unipersonal, que ya generalmente se busca otra cosa, ahí sí se pide que alguien lo dirija. Ah, Bueno, vamos a dejar un poquito la beta periodística porque Dale. te volviste a volcar a la beta periodística. Siempre Para me de pasa. contar. Ah, ¿sí? Siempre me pasa, siempre se pone de papel de periodista. y Me va, gusta, va. sí. Yo vi que se puso así. Sí. no falta la lapicera. Soy chiquero. Así, con la viró la cabeza. Igual está bueno, porque es como por ahí te preguntas y te pones a pensar Sí, es cierto. que Sí, normalmente no. uno por ahí no se pone a pensar. No, es que a mí me pasa también, yo doy clases de teatro, y me pasa que muchos alumnos por ahí me empiezan a preguntar sobre stand-up. Yo no me dedico a eso, nunca hice stand-up. Y hay cosas que les contesto según lo que a mí me parece, entonces aprovecho que hay alguien que hace stand-up para después Claro. poder responder. La guía por ahí. Claro, porque Muy yo bien. cuando no sé algo prefiero decir no sé antes que mandar chamullo. no, vale. Claro. Vale. Bueno, ahora sí, preparen papel y lapicera en casa que vamos a hacer una tablita. Vamos a hacer una tablita y vamos a poner diferencias y similitudes entre el stand-up y el teatro. Bueno, ¿Cómo se prepara? bueno, yo me pongo un periodista y vos te pones un docente, no sé qué. ¿Cómo se preparan para un personaje? Antes, el momento previo, viste, habíamos hecho una referencia hacia el polvo, bueno, el momento antes del polvo teatral, o del polvo stand-upero. ¡Ah! ¿Cómo se puso la tabla? Sí, dijo polvo, está hablando del polvo. Sí. Del juguito. Del juguito que hacemos antes de la función. De nadarla. El Bugalú. Pero es que el escenario tiene mucho que ver con el sexo. Dicen que el A ver, placer, me gusta esa analogía. dicen que el placer erótico, el placer de subirse al escenario es lo más parecido al placer erótico. Serrano dice eso. Y, Sí. y es verdad. Es cierto. Uno Es muy está- cierto, si vos trabajás con eso, Sí, hay que tratar de disimular igual. Sí, no podés estar arriba Sobre del todo los escenario. no hombres. vas a entrar al palo. ¿Qué le pasa a este muchacho? No, disculpen que esté acá. Ya terminó No, ay, que cardosito. Claro, no. No, Ay, que cardosito. se puede seguir hablando de esto porque se está bañando la basta. Perdón. No, yo creo que la relajación, bueno, eso ya es personal, Sí. antes de cada función. Sí. Yo sí, aprendí que necesito bajar un cambio 10 minutos, respirar,
entrar un poco así, meditar un poquito. No me paso de rosca, pero sí liberar un poco el día. Y después conectarme con mis compañeros. Yo repaso el texto con mis compañeros. Sí. Antes de salir. Repaso rapidito, ¿viste? Como Nosotros pasamos la hora completa. Claro. Eso también a veces, como director, muchos me preguntan, che, ¿qué hacemos antes? Hagan lo que quieran. Es personal. Estar dando indicaciones 10 minutos antes de subir a escena, ya está. Es personal. Ya estás es como estar arriba. Sí. Claro, o sea, hacé lo que te parezca que te hace bien. Yo suelo aconsejar, mira vos, suelo aconsejar no tocar el texto. ¿Sí? Pero quizás hay actores que les sirve. Entonces, hacemos un repaso de letra, de acciones y eso no. Pero por ejemplo, en la última escena esa no la repasamos con Julián. Claro. Porque dejamos que venga lo que viene. Y hace muy bien. En esa no la repasamos nunca. Las otras como son mucho más largas, una cuestión de tranquilidad. Claro. Pero así, en 2 minutos, y chao. Pero eso es personal, sí. Sí, totalmente. Sí. Hay gente que va, se muere de risa, jode, viene, está jodiendo todo el día, entra a la función. Y después están las cámaras. Sí. Hay gente que se empina algo antes. ¿Vos sos cabulero? Sí. A ver, contá. No, dale, contá. Bueno, siempre antes de subir es como que hago una relajación del cuerpo, estiro un toquecito, pero no, yo no soy lo más recomendable antes del escenario. Pues. No, pues yo generalmente como estás en un bar, siempre te metes a mano. No, antes sí, pero siempre un vasito de cerveza me tomo más que nada porque por ahí uno viene con el cansancio del día, todo como para que esté el cuerpo más relajado, pero no lo suficiente para hacer cualquier cosa. Bien. Claro, está bien. O sea, sos consciente. Sí. Sos responsable al mismo tiempo. Está bien, sí. ¿Se puede tomar un traguito antes? Sí. Está bueno. Yo en esta hora no lo hago porque me rajan. Y ojo. Pero ¿Quién te raja? Me he tomado un traguito de whisky, me he tomado antes de hacer un Shakespeare, por ejemplo. Un traguito. Sí. Pero el whisky además yo recomiendo. Ahí está el tema. Yo recomiendo mucho el licor de anís. El licor de anís para mí es maravilloso, te abre todo. ¿Sí? Entrás que te sentís Alfredo Alcón. Aparte hasta te sube la autoestima, no sé por qué. Pero... Sí. Así que yo siempre que puedo le mando una copita, Claro, una medidita de licor de anís. Una tapita. Y te entrás al escenario con la boca fresca, modulás perfecto. Sí. Respirás y te entra aire. Pruébenlo. Sí, es que está bueno, yo creo que está bueno experimentar el escenario en distintos estados, como también me gusta por ahí ver obras de teatro en distintos estados. Claro. Bueno, yo no sé si me animaría a ir a ver, porque soy capaz de cualquier cosa. Soy capaz de tirar comentarios, yo soy medio peligroso. Pero sí me animaría a actuar en algún estado diferente al común. Me encantaría la experiencia. A mí, siempre y cuando me lo permitan. No me mandaría la cagada de hacer la mía. Chicos, yo me voy a dar una cosa solo. Claro. No, pero si me lo permiten, lo aprovecho. Yo yendo un poco a lo que respondieron, ¿me puedo sumar a la respuesta? Sí, yo tengo 2 momentos. Tengo un momento donde me conecto interiormente conmigo y me separo de todos los demás. Perfecto. Y tengo otro momento en donde me pongo a bailar. Bailo y me encanta la música que pone Fausto toda la vez. Yo hago un poco eso. Primero con uno para entrar en sí un poco lo que dijiste vos, Frank, ¿no? Para entrar en sí. Necesitas 10 minutos de eso, 15 minutos. Yo necesito respirar, bajar un cambio, darme cuenta de que no estoy tenso y a partir de ahí, el espacio para mí es fundamental. Recorrer el espacio donde vas a trabajar es cierto. Es fundamental. Sí. Peter Brook decía, ¿qué haces vos? Le preguntaron en una entrevista antes de entrar a trabajar. Miro el espacio donde voy a estar 1 hora. Esa es mi historia. Eso es hermoso. A mí me encanta, sí. A mí me gusta antes de la función, qué sé yo, por ahí sentarme un ratito en cualquier butaca o en cualquier silla y después sentarme un ratito en el escenario. Claro. Estar de los dos lados. Lo mirás un poquito, eso es bueno. Estar de los dos lados. Sí. Sea como director o como actor, pero estar un ratito de los dos lados para ver qué es lo que pueden llegar a ver. Es un lindo ejercicio. Y escuchar el silencio. El silencio del templo es maravilloso. Eso es lindo. Claro.
Que es una de las cosas más lindas que tiene para mí el teatro físicamente, ¿no? Casi El orgásmico. silencio, sí. Casi Sí, orgásmico. bueno, vos estás con el tema... Hoy es un sábado. Hoy es un un sábado sábado muy sexual. Sí, igual, Sábado. Es sábado. Es sábado. Y hace frío. Y son las 3 de la tarde, te digo. Da para largo. Es que no hay nada más lindo que domingo, si uno tiene la suerte de estar de pareja o tiene la suerte de tener una compañía, de estar ahí, Del otro pasar un lado. lindo domingo, pelis, cucharita. Esa Sí, es muy buena. sí. Pero la noche del sábado metabomba y bomba. Sí. Sí. Estoy con todo, muchachos. Perdón. Espero que Julia no se asuste, porque capaz está escuchando y dice, hoy no voy a hacer misa. Perdón, chicos. Mañana. Me voy. Dejémoslo de tema. Julia se concentra mucho. Sí, ¿no? Sí. Las 3 chicas son muy serias. Muy serias. Vos sos como el El revoltoso. Desbando un poquito más. Pero. Bueno, pero es coherente con el personaje también. Sí, las 3. No, son muy profesionales. Muy. Bueno, estamos ya por terminar el programa, No me lamentablemente, jodas. y ya se nos está yendo. Estamos a 59, mirá. Ah, no. Vamos con la pregunta que solemos hacer para despedir a los invitados, Sí. que es si tuviesen que definir su vida en una palabra. ¿Cuál sería? Esfuerzo. Aventura. Me gustaron las dos palabras, Oye, buena. Mirá, Segunda aventura. muy bien. Pueden dar la mano y es un combo interesante. Esfuerzo y aventura. Sí, es cierto. Me gusta. Bueno, chicos, mil gracias por haber estado, por haber venido. La verdad que Gracias. pasó rapidísimo. Siempre pasa lo mismo. Un Una sábado hora que viene volvemos. pasa rapidísimo. Cuando quieran. Cuando quieran volver, Sí. avisen y les hacemos un espacio, chicos. Por Por supuesto. favor, porque esto fue maravilloso. ¿Quieren hacer su despedida? No se asusten. Esto es un poco loco, pero... Buenas tardes a hombres, mujeres, niños, niñas, muchachos, muchachas, perros, perras, gatos, gatas, suricatos, suricatas, culebras, actrices, actoras y actores, Y atroces. y actroces. Y Bueno, si dijiste actoras, sí. Rinocerontes, rinocerontas, elefantes, elefantas, asiáticos y africanos, a los pájaros, en general a todos, pero por sobre todas las cosas a los canarios, porque me gustan mucho, a los peces, a todos los peces, pero más que nada a los peces dorados, y a todos los habitantes del planeta Tierra, del universo y aledaños. Esto fue Sonido de sonido Teatro. de teatro. ¿Quieren tirar chivo? Ay, por favor, Mañana- Alta en el Cielo, 20 horas Teatro Arbitral. Los esperamos todos los domingos. Hace un año que estamos a la llena, avisen con tiempo, será un placer tenerlos a todos. Magnífica historia. Y hoy me encuentran en la varieté por única vez, en Cabildo al 509.2. Así que pueden ir a las 9 arranca el show y va a haber varias Bueno, comunidades. ahí vas a estar solo. No, va O a van a haber haber varios otros. comediantes, así que Buenísimo. Cabildo 592, vayan a verlo a Franco Tarres, por favor, y nos Bueno, vemos. entonces ahora sí, nos vemos el próximo sábado, que van a estar con nosotros la actriz Estela Garelli y ¡Ah! Mandale un beso. el actor Horacio Bay. Así que los Horacio dos juntitos también. acá. Sí, sí, así es. Bueno, gracias a nuestros oyentes, gracias Franco, gracias Eva, gracias Rodrigo. Gracias a vos. No se olviden de volvernos a escuchar El cuando... próximo sábado a las 14 horas, como siempre, en Radio La Soberana. ¿Esto qué fue? Sonido de teatro. Chao.